День Ашура ежегодно отмечается мусульманами в 10-й день месяца Мухаррам. Этот месяц один из 4, в течение которых Аллах запретил конфликты, кровную месть, войны и подобные распри. В день Ашура принято совершать благие дела, читать Коран, помогать нуждающимся, совершать религиозные обряды, зикр и мавлид. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и да приветствует, отметил этот день, дав наставление держать в этот день желательный, но не обязательно пост. О важности этого дня и посте в этот день говорят множество достоверных хадисов. Также эти хадисы повествуют о желательности соблюдения поста. Как повествует нам хадис, переданный Ибн Аббасом, да будет доволен им Аллах, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сам соблюдал пост день Ашуры и повелевал делать это всем мусульманам. Ашура детадар келшот эдара иза хекл достагина yok bilgalooyu onalcha dala شنيس قصير عالم كل نخلر نظام شعير عالم عدوي خلر bilgalooyu onalcha de büyüs أخيس للر بوت تعبالش ما غبار ما تعبالش بوت بار إشادك ديل نظام دو أز ديل نظام يستك حاشة أستجين بيلجل هدول عنالشة ديل نسك أخذ البيلجل دول سو كيف برا أوجر كورت دالا ويشادش ديقل دول كل شرسة دالا إيمان عويسادو وخشا وش ديزر عداشر عدال سادو وش هو ميلدق وينيو قرد عدولش دالا ويغما سارخ إيه تنبول دالا تسودين عويدو وخش دو ساعة نش دال تسودين عوي قوبر دول مارخ دال قوبل ديش إمارخ بعندولش إساق بعندولش دالا وي وش ديزر أحسادوخش ووش داشر أحسادوخش ويقين وقت أندش و ميلدق وينيو قرد عدوخش ديك ميلدق بيركثي ميلدق وينيو قدال دارز ديش دال إيه تنبول أخوة. Само название этого праздника происходит от арабского слова «ашара», что означает 10. Считается, именно в этот день были сотворены небеса, земля, ангелы и первый человек Адам. В этот же день Аллах явил 10 благ 10 пророкам. Так, в день Ашура ковчег пророка Нуха причалил к горе Джудди после Великого потопа. Родился пророк Ибрахим. Вознеслись на небо пророк Иса и Идрис. Пророк Ибрахим спасся от огня язычников. Пророк Муса и его последователи спаслись от преследования фараона. Есть мнение, что именно в этот день должен наступить и конец света. شي صحيح دولش حديث عبير قلدنا رمضان بوت تعبيال شو إيحا مرخ قابر يح أجر يزخني المحرم بتاعها مرخ قابر إذا سنة دو توصلنا هو بيامر ديال سلام قلت مدينة حوي أنشينها تيجاتون تيجر جوكتي جين خلير ألديتن حديث دو إذا إن حديث تيجا مرخوش جوكتي بين خلير تنيل هند خوش دو سعر مرخ الخيتش إشت موسى بيامر عليه السلام وعلى نبينا شي قوم تاني دال فرعون اسكر خيال حرب قنددو إز ألش موسى بيامر تاني اختم بوش ويدو شا قبردو إمارغ ألشا إمارغ قبرتو عاشور أدينا توصل نقشي أصعب شكاء إقابر تاني بيامر ديال سلام قلتن أمل بري الله إشت وي أمتي حسنة خلا حدي أندو عاشور أدي تندير تدينا ح مارخ قابچه پیغمبر ديال سلام قلتنا بعد غندوش دول شرنا دال قنواش نجاش دياش كفارة دو إز الله إشتا شي حديث عبير قلدنا تولسونها از عاشوراء دين حق پیغمبر ديال سلام قلتنا شايوخ ادوخ شري والح إسو دي قوبر در شاء الله پیغمبر الخلا ديال دال ادوخ شري تبيقن تندير إسو دينا مارخ قابر يتو دينا مارخ قابر إذا بوصلشنا عنا سنة دوش اشتحدا حشا فيامر سنة دو إيسو دينا مارخ قابر يز عمل يو دال يز عمل يو توصلنا فيامر ديال سلام قلتنا شي حديث يعبير قلدنا وتعاشوراء دينا حاشا ديوزرنا شي تين أهلنا شي جرجرشنا عنا ريت أن إحبرختو يأش دال شنا ريت أن إحبرختو يريشن إل تندير إشتا دز دوي عاشوراء ده إذا ويدين أمتنا مثل تدين عديك دك ده ساعد لا ديلي حست بلا مرقبة يغ دالا وينشين نعرش حيالش دي دوقيس دال تدين كدوش دوش دينوش كاح ويديش دول عمل عبادة قابل دويل مسيرة تدين قابش دوش دول مرهنش دال قابل دويل دي حبيرك دي
Согласно исламу, пост в день Ашура очищает от грехов за предыдущие и последующие годы, а посещение больного в этот день приравнивается к посещению всех детей Адама. С человека, который даст в этот день испытывающему жажду воды, снимается грех, а выполнивший полное омовение будет защищен от страданий и многих болезней. В день Ашура принято раздавать милостыню, радовать детей и близких. Ежегодно мусульмане Чеченской Республики в этот день совершают коллективные намазы, читают Коран, раздают милостыню нуждающимся, совершают религиозные обряды. Хочется пожелать всем мусульманам республики милости, благодати Всевышнего, молим Его о прощении наших грехов и принятии наших молитв и благих деяний.